Europa, mama suyukunachu ruwachkanku mikuynichik hachachasqa kananta? Achka watakunañam Perú suyupi chakra llamkayqa musuqyachisqa kachkan. Aswan kay achka ruruchita maskasma. Chaywanmi pisiyachinku kurukunamanta, unquykunamanta chinkachiykunata. Chaypaqmi plaguicidas nisqakunata, wanu nisqakunatapas churanku. Chaykunaqa achka kutinmi harasqa kanku ñawpaq tiqsi suyukunapi, halikaypaq miyu kasqanrayku. 2013 watamanta, 2021 watakaman, Bélgica suyuqa yaqa 63,000 toneladata, 60 masnin suyukunaman apachirqa, Perú suyumanpas. Huk yachapay francés peruano nisqapiqa tarikurqa yaqach 12 plaguicidas nisqakunata chay chaypiru mikuypi, kinsallam tarirqaku francés llaqtapi tiyaqkunapi. Chayñallataqmi sapa miligramo nisqapi kaqkunaqa 12 kuti aswan achkan Perú runakunapi. Huk yachaymi qhawarichiwanchik Lima suyupi 84 rurukuna yuyukuna rantikusqankumanta huska masninmi achka plaguicidakuna kasqanmanta. Chay caso de apio nisqa resaltan. Chaypin kachkan 8 sustancias diferentes nisqakuna. Concentraciones nisqakunan sapa pachakmanta 25,000 aswan hatun chay tukuq nisqamanta. Chaytan ayqirun chay nisqa tupunamanta. Jaime Delgado, aspec umalliqpa nisqanman hinaqa, leymi kamachin, sichus huk ruru agroquímicos nisqakunaq límite máximo nisqamanta aswan hatun kanman chayqa mana allinchu qhawarikun runaq mikhunanpaq. Imanasqataq mana plaguicidakunata hawapanchikchu? Plaguicidakuna hawa llaqtakunamanta apamuyqa suyukunaq allin hawarisqanmi kanan chaypas. Perú suyupi sistemas de control interno nisqakunaqa mana allinchu, manataqmi allinchu. Ruwaypiqa municipiokunan kamachikunku controlanankupaq, kamachinankupaq ima plaguicidakuna, abonokuna ima. Ichaqa manan kanchu medios nisqakuna chayta ruwanankupaq. Chayraykun Europapi harkasqa achka sustanciakuna Perú suyupi mana qullqipaq hatusqa kanku. Miyu hina hawarisqa kasqankunrayku. Paraquat hina Ecuadormanta upallalla mana hawasqa apamusqa. Chillón waykupiqa 1200 chakra llam'aqkunamanta chunkalla agroecología nisqapi llamkanku. Imanasqa tukuyninpiqa mana sapaqchasqa wanu nisqawan plaguicidas nisqawan llamkayqa cáncer de colon nisqawan, wiksa úlceras nisqawan ima unquykunata rikurichinman. Chaykunata churaq mikuqkunapi, chakra llamkaqkunapi ima yaqa sapakuti mana harkasqa. Ichaqa kayqa mana imamanta allinchu. Mana hawarispa tarpuykunawan kuska kaq allpakuna acuífero nisqakunapas qhillichasqa kasqankuta. Arimasun, qhichwa tiqsi muñupachapi.